ไอ้โอ๊ยประดาประดาประชาชนชั้นมาปอนบุญหอยแลนเนี่ยอัดดังทาชั้นเกดัลดอกออกกูดเนี่ยนะปันตายมาแตะบอกยมลางส่งเวียนตักตีมวยอเมริกันดัลชั้นออกกูดอันนั้นจังอ่ะนั่งมาแตะบอกยมแต่ยมเป็นนัดมือสารเพียดจังเตยไงมกกัมพูชียืงเจริซิเปียนออฟบีออไอกัมพูชีคือเจริสมาชิกบรรทัลในกาอาภิวัตมหาแผนการใส่แต่ใกล้กวาดเพลย์กัมพูชีตัดตัววินิยกเจอแตะปารมาปนแต่ตีพซาอาจารย์นาตรอบแปลเจ็บใบตะบูนชนามเตียดเกือไงเกือไงจับดามเกือไงจังเขียมไว้ออกคลังขนมปีลขังมกปรามชนามอาตีพซาอาจารย์นาตรอบในกัมพูชีโจลตะดอลเพียบเกืองหายจับดามสละจอมบันเต็งเวงบาสนาเจียตีพซาอาจารย์นักตรวจประเทศกัมพูชีขนมยะเป็ดใบบุญปรามชั้นเกืองหายจับดามทอมทอยจอสยืดยืดประเทศกัมพูชีแปลเจียมจ่าประเทศโปโอเคเยโซสนับใบบุญปรามชั้นการล้างทลายใดนั่งเวทตัดดอกจุ่มน้อยมุ้ยหายเวทจับดามนึ่งให้จอมติงดองติงดองติงดองติงดองติงดองอ่านึ่งประเทศกัมพูชียืงเปรียเจียมจ่าประเทศโปประเทศโปอย่างไรreal estate market นั่งเวียดอลพีกให้เวีย become stagnated but reduce slowly อ่านึ่งแค่หาท่า soft landing โดยกระเป๋าหอจังเวียหอแล้วผู้ให้เวียแต่จอหุ้งปันนั่งเวียจออัดจังหกเองบอกเวียจออัดจังหกเวียอัดบักกองไงแต่ตัวเองบางส่วนจะมีนสเปกุเลเตอร์นะขยมสังคมทางประเทศกัมพูชีสเปกุเลเตอร์อัดชื่อกระบาลขยมสังคมทางประเทศกัมพูชีสเปกุเลเตอร์วิอัดอันตรากุมะบางส่วนจะสเปกุเลเตอร์วิอัดอันตรากุมอาการทะเลาะเจ้าในตำไลอาจารย์นักตัวอัดบักกองไงประเทศกัมพูชีเปรียบเทียบมาจากประเทศปู่เมื่อในทางเนี่ยนะคาดคาดปนคาดเตะคาดเตะเตะเตะเตะเตะเป็นจัดเป็นคลานคาดต่างออกเนี่ยใบก็ชกลางถลายกบอ้านะอันนั้นก็คือ soft landing นั่งเรื่องตีพซาจังเนาะคลาดตามยังไงคลาดตองแต่ล้างให้เกื้องเสียบแต่ speculator อันตรายก้มไว้เปล่าให้เปลี่ยนไว้ต้องไว้โดยวิธีเซ็งเซ็งฉันอย่างนะไว้เปล่าเมียนเพียบสลันสลาวขนมอาจารย์นัดรถเปลี่ยนนั่งวีบีคัมเอฮาร์ดแลนดิ้งได้ทัวร์ไอ้กองกับปลาหอจอดตึกบักกองอันนั้นมันนึกขาดบ้องฉันอันนั้นเรื่องเรียลสเตทเรื่องฮานิพายเรียลสเตทนั่งแต่เมียนดัดขาดไปพบประเทศกัมพูชีมันแมนอาชาริยะประเทศดิเวียเจียเปรียเรียเจียนาจะอาชาริยะปัตย์ประเทศกัมพูชีมันแมนอาชาริยะประเทศดิประเทศกัมพูชีคือตัวรู้ในขนมระบบสายตะกันไปพบโลกนับมาเนี่ยนะเลิกแรงแต่ฉันแบบดัลชเนียมริกไปก่อสร้างมหาสายตะกันบีออไอนั่งในขนมสันตุหรือเบือนเลื่อนอันนั้นบ้านประเทศกัมพูชีอาจเมียนอดอมมาเพียอดอมมาเพียมาเพย์ชนะปันไตโดยซาตาอเมริกันดัลจันออกกูตักตีมุยแผ่นการมหาเศรษฐกิจตรยืดเจียงมนไปโปรจันออกเลยนะขยมอัดจังอัดจอกกุมฮกเก้คลาบาวีจีฮาร์ดแลนดิ้งเวียบิคัมอะแพนิกคลาโยเลยหึงสอบเตะเมียนปัญหาให้รังวัดทอกเวียการล้างโดยซาแต่สลอนสลาวบ้านมันนึกดับรัฐบาลยี่ทำเถอะอัดสลันสลาวอะไรแต่เวสลันสลาว
lối về tới rốt chánh bị tiếp xa Campuchia nè là à nâng để khi ông phải giáp phải giải anh chàng kia nhá chẳng chìa hà nị phây mùi hướng à cho lạ trọp đánh chẳng bà tọa mà tiết mên hà nị phây mùi tiết nè bê thamay nì lục ở đông sở này bà giọt chẳng ổ chá bàn lãng thơ chìa nè dụ rộn trây này bà rê chê nà chạ thay lòng ca vấn tờ lọc này ông cập hiệp dô thiê phù minh thái một căn này dô bài này bà tê thay lắng chặt tục tha bàn chạ rực cô đôi môn cho năm 8 sập phẩm bầy đòi xa ca lãng sau sở rây rây xâm bắt này bà chạy tí đọc này bà rê chê nà chạ thay lắng xâm bọn nập hiệp rồi viên bà rê mạc sát thay cho mùi nâng con phù minh thái bàn chiên châu đo dốc cả sở mây thamay tôi cứ con phụ mình thấy nâng bọn to cực cực ở nà cốt và tế thái lắng chứa mùi bởi chế thái từ một tiệt. Đói sự hiệp ca bạc này. Né? The upper middle class in Thailand. Bộ và nạp hiệp cảnh đào cho anh bộ này bởi tế thái lắng. Bạn tranh múc xâm đáy ca ốc ô xa tô. Vì bố, áp hịch chế nê thập bà tay nơi thái lắng. Ai cập hiệp khả nế tha nâng bằng cát bà tế thay lắng nơi ở vấy đại kỳ hào thác bà chia thập bà tay bì bà phép. Ở vấy đại hào thác bà chia thập bà tay bì bà phép cứ kỳ áo bộ Central Thailand know how to exercise their own liberty with the so-called limited freedom of democracy while in the rural become a popular democracy. Cái bài trái cho nó bọc Thái Lan ở rùa nơi khăn nông ca trụ tra rồi bọc bộ tâm bắn bộ mù lật thán đã kê bạc ca rồi bọc bạc chia tập tay ta mà dạ cả nè áp hi bá hai kê trái ẩm nào kê thơ xe va cam ấy đâm bây ở bạc chia chân thay ngọc rồi ngốc. Nếu bây giờ đại kế ảnh nhạc ở bằng cọ kiên rưu của Central Thai elite exercise their freedom in a better democracy. Chẳng vần nạc đại sầm rách ở bà tế Thái Lan chạy bà chia thập tay chìa bì lẹ thán cứ chia vần nạc đại kế hai thác upper middle class. Ní cứ chìa ca sắc xa đại kế sắc xa chả đô ngay. Hãy nhóm khơi những ca sạc xa thầm mây bỏ kế cư bởi chế nà chạy Thái Long ở trời ca a generalized fully established democracy tế. Vì bố bởi chế chôn Thái trời rốt nơi khá nông bẹ cần đào sạc đệ phùm là hốt tầm mục tiệt. Tại rương mùi để cua chạm ở rộng. Bởi cháy bàn chứ rơ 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 ông kà rẻ. Đại sử mà chức ở đông sở này, nơi con phụ mình thấy đang mưu trời bàn chữ rớt ở bếp nơi mê đáy sma prèm hạc sát. Nơi khăn ông ca chữ rớt kào y ca lãng sau sở rách rê xâm bát bọc bà cháy tí đọc. Bàn bằng hai ngờ khơi anh tham bà cháy tí đọc chạp bà đám cùng liệt chênh bì ở đông sở này bà giọt chăn ổ chả. Kế ớt đăng tha cùng liệt nâng, vì chia cùng liệt bà cháy kẻ tích rư có chia cùng liệt này cả độ sở máy đê. Còn tế, kế bàn khơi tha nợ khăn ông ả nà quất khlây khẳng mục ní. Còn phùm mình thay nâng chua bà tế, phía sao ông lê kẻ hát reshuffle. Cứ ca rút rơ này sẽ nà thị ca thay, sẽ nà thị ca còn phùm mình thay. Khăn ông ca rút rơ nâng, bà cháy lục đặng nê tế hiên cho anh khắp buộc. Đại bẹt mê đầy smạc bèm hạc sạch nâng ai cắn tuôn nè tì cốp cà lây. Né? Hai quát tùm bà cháy lục nâng tùm lăng nê giả kẹt xe nà thì ca con phù mân thay ai lăng tới chia rít ong kà rẹ. Thoáng nâng bà sân chế bàn chục chây ong kà phiết phù mân thay nâng chạp đám đọ luôn thôi ở ngay chanh bì khlăng rồi bỏ ở đông sở này bà giọt chăn ổ chả. Hai bà cháu lục bàn ạ này nhát
ឲ្យកងភូមិន្ទថៃទិញសពាវុធថោកថោកពីចិនជាផ្លូវការបច្ចៅអត់មានសិទ្ធទេប៉ុន្តែជាអនុភាពនយោបាយព្រោះបច្ចៅលោកមានលុយ44បលីយ៉ុងដុល្លារព្រះរាជទ្រព្យនៃបច្ចៅថៃសពថ្ងៃFor magazine គេប៉ាន់ស្មាន44,000លានដុល្លារលោកអនុញ្ញាតឲ្យកងភូមិន្ទថៃទិញសពាវុធពីចិនថោកថោកហើយចិនសពថ្ងៃកំពុងតែតាក់ទងលក់សពាវុធថោកថោកឲ្យមកថៃណាអាមេរិកកាំងអត់សប្បាយចិត្តទេពីព្រោះថៃឡង់គឺជាសមាជិកណានេថូរបស់អាមេរិកអញ្ចឹងយើងអត់ដឹងថាប្រទេសថៃឡង់ទៅមុខខាងណាទេបើសិនណាជាប្រទេសថៃឡង់ឈានចូលក្នុងវិបត្តិនយោបាយដោយសារប្រយុទ្ធអូឆាត្រូវជ្រើសរើសសម្ព័ន្ធភាពពីព្រោះបចៅលោកកុំលៀតចាញ់ពីខាងប្រយុទ្ធច័ន្ទអូឆាអញ្ចឹងបើសិនណាជាសម្ព័ន្ធភាពនឹងវាទុសេណាវាប៉ះពាល់ប្រទេសថៃឡង់អាចមានវិបត្តិនយោបាយនៅក្នុងរយៈពេល 3-4 ឆ្នាំខាងមុខបើរាប់វិបត្តិនយោបាយនៃប្រទេសថៃឡង់អាចប៉ះពាល់ 3-4 ឆ្នាំខាងមុខទីផ្សារអចលនទ្រព្យនៅកម្ពុជាដែលខ្ញុំសន្និដ្ឋាន3-4-5ឆ្នាំនឹងវានៅជិតគ្នាបើប្រទេសទាំងពីរនឹងមានវិបត្តិរៀងខ្លួនខ្លាចវិបត្តិអចលនទ្រព្យនៅកម្ពុជាវាធ្លាក់លឿនពេកដែលធ្វើឲ្យស្លន់ស្លោផ្នែកខាងអ្នកវិនិយោគហ្នឹងចឹងបន្ទាប់មកទៀតដោយសារអាមេរិកាំងមិនសប្បាយចិត្តនឹងប្រទេសថៃឡង់ហើយក៏អត់សប្បាយចិត្តនឹងប្រទេសអង់ដូនេស៊ីខ្ញុំមានការភ័យខ្លាចលោកប្រធានាធិបតីដូណាល់ត្រាំបើគាត់ជាប់ឆ្នោតឆ្នាំ2020គាត់នឹងប្រឡែងដៃឲ្យរដ្ឋសភាអាមេរិកពិចារណា GSP បើសិនណាសប្ដថ្ងៃនេះប្រធានាធិបតីដូណាល់ត្រាំអត់ព្រមទេតែបើប្រធានាធិបតីដូណាល់ត្រាំបន្លែងដៃឲ្យរដ្ឋសភាអាមេរិកពិចារណាលើប្រព័ន្ធ GSP ណា generalizer what is that G generalizer ស្អីទេពាក្យវែងខ្ញុំភ្លេចទៅណាgeneral life benefit ស្អីទេខ្ញុំភ្លេចទៅសុំទោសបើគេបើសិនជាត្រំប្រឡែងឲ្យរដ្ឋសភាធ្វើការពិចារណាគេនឹងគៀបសង្កត់ថៃឡង់តាមរយៈគេនឹងគៀបសង្កត់ថៃឡង់និងអង់ដូនេស៊ីតាមរយៈ GSP ហើយបើសិនជាគេគៀបសង្កត់ថៃឡង់នឹងឥណ្ឌូនេស៊ីតាមរយៈ GSP គេដាច់ខាតគៀបសង្កត់កម្ពុជាតាមរយៈ GSP តាមការពិតគេអត់ខ្វល់នឹងកម្ពុជាទេតែដោយសារគេចង់គៀបប្រទេសពីរគេអាចបូកបញ្ចូលណាគេអាចបូកបញ្ចូលណាគេអាចបូកបញ្ចូលប្រទេសកម្ពុជាស្ថិតនៅក្នុង consideration of the GSP ហើយបើសិនជាឱកាសហ្នឹងវាមកអញ្ចឹងអាហ្នឹងប្រទេសកម្ពុជាជួបការលំបាកប្រទេសកម្ពុជាជួបការលំបាកខ្ញុំសង្ឃឹមថាប្រទេសកម្ពុជានឹងឆ្លងផុតអាហ្នឹងបាទ generalized system of preference status ណា trade status preference trade status ណាហ្នឹងអញ្ចឹងណាបន្ទាប់មកទៀត
ទោះបីជាទំនាស់រវាងចិននិងអាមេរិកាំងចាត់ទុកថាធូរស្រាលតែវាអត់បត់ទៅរកសភាពការដើមទេអញ្ចឹងដើម្បីពន្លឿនការអភិវឌ្ឍ Hindu Pacific Program របស់អាមេរិកាំងអាមេរិកាំងនឹងដាក់ Trade Status ថ្មីទៅលើសមាជិកអាស៊ីអានអញ្ចឹងប្រទេសកម្ពុជាយើងមានហានិភ័យ2ហានិភ័យដែលអាមេរិកាំងបញ្ចូល GSP consideration ទៅលើកម្ពុជារឿងដករឿងដាក់ខ្ញុំអត់និយាយបញ្ចូលទៅលើកម្ពុជាហើយកម្ពុជានឹងត្រូវរងនៅ status trade ថ្មីពីអាមេរិកាំងពីព្រោះអាមេរិកាំងវានឹងគៀបសង្កត់កម្ពុជាដោយសារកម្ពុជាមាន special economic zone ប្រែជាភាសាខ្មែរថាតំបន់សេដ្ឋកិច្ចស្វ័យ័តដែលដឹកនាំដោយចិនហើយការបដិសេធរបស់ក្រសួងការពារជាតិចំពោះលិខិតរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកដែលផ្ញើចេញទៅថ្ងៃទី6ខែមិថុនាបកគលទៅឲ្យក្រសួងការពារជាតិថ្ងៃ24ខែមិថុនាដោយភារៈធារីស្ដីទីរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកនៅប្រចាំស្ថានទូតទីក្រុងភ្នំពេញគឺជាចំណុចមួយដែលអាមេរិកកាំងនឹងតាមរស់រឿងកម្ពុជាបើសិនជាកម្ពុជាមិនព្រមបើកឲ្យអាមេរិកកាំងមាន general observation លើអ្វីដែលអាមេរិកកាំងសង្ស័យថាការបោះមូលដ្ឋានសឹករបស់ចិនលើទឹកដីកម្ពុជាខ្ញុំនិយាយឲ្យស្រួលស្ដាប់អាមេរិកកាំងចាប់ដើមយកខ្សែចងជើងកម្ពុជាគាត់នៅអត់ចង់ទេញទេពីព្រោះអីព្រោះអាមេរិកាំងទៀមទាការចូលទៅពិនិត្យនៅតំបន់ដែលអាមេរិកាំងសង្ស័យហើយយើងជាប្រទេសឯករាជ្យយើងថាមិនអោយឯងចូលទេវាជាអធិបតេយ្យភាពរបស់កម្ពុជាវាជាឯករាជ្យភាពរបស់កម្ពុជាវាអត់មានត្រូវការអីនឹងត្រូវឲ្យអាមេរិកាំងចូលទៅមើលទេប៉ះអាមេរិកាំងវាមហាអំណាចមិនអោយវាចូលទៅមើលវាចងជើងយើងវាកិច្ចវាកត្រាណាអញ្ចឹងហានិភ័យដែលវាកើតឡើងនៅក្នុង3 4 5ឆ្នាំទៅមុខទៀតវាអាចចូលទៅដល់សភាពការមួយដែលយើងទូទាត់មិនត្រូវឥឡូវកុំនិយាយច្រើនកុំឲ្យឈឺក្បាលមិននិយាយច្រើនឈឺក្បាលខ្ញុំចង់ឲ្យរាជការកម្ពុជាបានទទួលជោគជ័យលើ reform ដែលសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីបានប្រកាសជាគោលនយោបាយពីថ្ងៃទី29ខែមិនិនាកន្លងទៅ If Cambodia does not adopt the effective reform Cambodia will face difficulty ហើយបើទោះលោកហ៊ុនសែនអត់បានទេព្រោះលោកហ៊ុនសែនគាត់ចេញអនុវត្តនយោបាយគាត់ខំធ្វើការណាស់ប៉ុន្តែមន្ត្រីក្រោមប្រកបគាត់អត់គឺថាអត់រំភើយមន្ត្រីនៅក្រោមប្រកបសម្ដេចហ៊ុនសែនរំភើយរហូតណាណារំភើយរហូតហើយតារំភើយដល់ពេលខែភ្លៀងមកដល់ខែរន្ទះមកដល់ខែភ្យុះមកដល់ខែទឹកជន់មកដល់អាហ្នឹងដោយសត្វរីហើយប្រទេសកម្ពុជាកំពុងតែមានអំណោយផលកំពុងតែមានឱកាសប៉ុន្តែត្រូវរៀបចំខ្លួនសម្រាប់ហានិភ័យខាងមុខវាមិនដែលសុបាយរហូតទេហើយគន្លឹះសំខាន់របស់កម្ពុជាគឺ reform គន្លឹះសំខាន់របស់ប្រទេសកម្ពុជាគឺកែតម្រង់នយោបាយស៊ីជម្រៅដែលបានដាក់ចេញដោយសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនពីថ្ងៃទី29ខែមិនិនាកន្លងទៅនេះហើយឥឡូវនឹងរំភើយអត់មានអាណាធ្វើទេម្នាក់ជន់ចោលរួមទាំងផ្ទះ7ជន់អាលំទៅសម្ដេចគាត់អាឡៃរវល់ឥឡូវមានណានឹកឃើញយ៉ាងហ្នឹងណាហើយសប្ងៃគេចេះតែបញ្ចោសម្ដេចគេចេះតាអូយសម្ដេចលោកចេះសម្ដេចលោកចេះសម្ដេចលោកចេះគេឲ្យតែសម្ដេចបកាយរហូតដើម្បីឲ្យសម្ដេចលោកបំភ្លេចចោលអារីហ្វមហ្នឹងហើយដល់ពេលយូរខែយូរថ្ងៃមកគេលើកដៃសាបសម្ដេចថាសម្ដេចអើយធ្វើអត់កើតទេហើយសម្ដេចអើយធ្វើបានតិចណាកាលណា reform fail
Cambodia will meet trouble. Chẳng à reform ngay tìm mà phải bốn khai mịn nha nó sầm khăn nha. Nhóm ọt miên lưu sâu mình trai rê chá ca nà nè dây phí reform nè. Cái rối phí xin thách hôn xa anh quát nè dây hai cái miên nà nè dây được không? Chẳng bàn nhóm phép bộ mạng nhé mình thăm. Ơi à. Thách hôn xa anh hai chú mua anh mê nè bàn bà xanh anh ta dọc mai xì khlô bọc. Vì bộ bộ ở đây nhỏ nâng viên men kịch. Ưng sắp tới na, kịch tập đi chọc chai đặng bao sấy xé bay bốn chân sấy chân chuột nè, nè hai tập bên nào về miền rương về lốt chỉ công phanh công dân đại tết đại chặt tuấn tục ở bên này tiệt đấy, bằng chân tới bên Campuchia miền này về mũi đại bộ bên đại đói sắt à bộ lui, nè du du tới về tàu chỉ cầu phong về tàu lạp chạ phong về tàu cá đồng phong bạn tăng o khnề lôm lịch này về nước bạn ông Sman đang đại hôm sai hai chung anh mà mặt bị mặt nó anh tới sọc mai bàn nữa thì lộ bọc ngọt nhé vì bố anh cho ai sọc với lõ để kê đẹp nè kê mình kết ấy kết thân anh cao tên lôi tới đọc bê ngay khảo ấy tới xong ràng xí với chê tao hôn sai anh tới mình chê anh nha nơi bê là lấy đi anh CPP đấy anh bơ mạng ra đấy anh chân muốn đấy anh sẽ là khlang đấy bằng đọc bê prao ngọt tận đại hôn say nâng tới bị bố xong đang si quật chát quật còn miền chê đây na đấy quật chê tận hôn say mũi hai đầm bay quật ba nằm nát quật nâng trai prai bịa mũi tê tha nẹ na cái đó cục à thưa cao mũi quật ba này lược lên tận hôn say bố tư đại bố xong đang si bọc tận hôn say mũi đùa lấy cho ba nè à nâng chân nè hả nâng chân đăng thế chân nào ấy sọc luôn anh còn chạy luôn anh nó pin sọc là dương mình co sáng dương kịch tập pinom này cho anh sọc ở lịch mấy sầm khăn trên kia nè thưa mình cá tự đọt luôn tranh hay không thưa sọc ngay không từ chỗ ăn kia lịch luôn rồi hai anh đang chăng anh chăng à ca à nó vẫn là vô bài cai tụm rong si chấm rư bỏ đại hôn sai đi sọc ngay cầm phong tại trai kê bầm plek nè cầm phong tại trai kê bầm plei chao bị phố kê nó khơi nha chăm bạch cài khmau dô ấy hộ CPP căn nạc mà rối lơ mà rối ấy nó nhá hai kê dô ở tia hoa khơi nha thơ khó vô nạch tới nạch lục ạch ăn áo ấy bàn ca nghe to tiệt đó chân xùm đạch lục ạch của sao tương ơ hai ba xùm đạch đạch khát thở tử đọt tử đô cái thứ nhạt là anh máu cái thứ nhạt là anh máu kia phép sinh đại ta đại nhá lục ni mình trai ni miền nè quan tru chạy sinh đại lục ấp à thưa cái cá đấy bộ cái miền kia kì nó nè hai đầu miền cá ấy cái ao lục tây từng dục tới miền ban đây ban phú này dụ chặt chặt sao vậy nhom dễ tổn nhom dễ tổn và hình đại lục khăn nhóm có nhóm đặng thơ mấy nhóm dễ nên không phải dạo lục ai chú chết sao vậy tăng giúp tăng ngày thực cao anh miền chỗ bé lấy tại đó ná tại đó sweet đó đi đấy nhóm phải mà nhóm họp chưa hả ôi xong bây được nhóm miền kia đây lấy cái bao hoa của ông lang đây khi nhóm mai trường châu chặt chỉ bỏ à lấy nè chua là nhóm chi nhóm chi không đám bay tới bị sập nhóm từ California nhóm tới cho nơi tây xa Darlington anh chơi nè bộ môi máu ông phải máu anh chơi chỉ là vui ai từ món dân đại hôn sai nó chỉ chào mai chỉ từ ở rốt dương kịch mở xong phim màu phân đập màu nè ông không lang nè mình xuống lên nè hà lấy sai khinh cặp bay con cô lên không bộ ca nghe em chạy chọc
hay sầm đặt kệ tệ bật từ mặt đất nó có lúc là vô lang vụ vì anh em che tại chào và cán nó vẫn còn được vốn lắm sống ngay mà sọc máy dù dù tới á vậy là sao dù rằng tới thời ca chiêng bộ miên điện sọc ngay miên là bị bay cầm mê để thời ca phải nhậm bộ cái xe bộ xa bộ miên hai nâng dù rằng tới hai nâng ốc bạn dù rằng tới tập bắn á hai ốc bạn dù rằng tới nâng miên ốc bạn dù rằng tới khác đi ốc thời ca ấy đi chơi tầm ra đi thư ca tâm mà chân luôn nè, cái này nông ốc bạc đang đọc nè. Hai bà rộn mần trái cân chân nè, bà man rồi rộn mần trái nâng thư ca bà hạ chết bì lô đi. Cái vì nâng, mình là son ăn cỏ ấy nâng, đang nây na đi. Xua thầm mày nhận đăng, mày nhận đăng mà bì cái phẹn, hay kê nâng na. Sen lục thông mới bẹp bộ lục thông hổ lục tôi ắt khơi mà bẹp bê khla tới hổ ắt khơi bạc tới hay khăn tới đỏ chanh tới mâm vô từng dục sợ bẹp phong lục phong kẹp phong bạn là hướng mũi trong bẹp dân đại như dụ đăng thằng cao về tận định mũi xây khám ấy và đại bẹp dân đại hãy đọc bên nào về ốc bón về màu thoại công đánh đại ơi xong chui phòng đại ơi đang chất buồn màu lành đại nè từng hai hình đại nè tam đặt đại tê đang chất buồn màu hả anh cao về đây mới xây mấy ở bên đất khơi đại anh đây chứ hả ở đất khơi thắng dạng na dạng này đây hả rồi lẹ luôn chứ xong lôi bạ than tiền nâng chân à nâng chân xong ông bia và niêu ta sọc nâng sọc nhóm nhóm giả nát nhóm giả lăng vẫn nhóm ọt bàn tờ rốt nâng nông vinh tê lúc nẹ đại can tuôn nửa tin nâng cua nà ta nức khơi sọc tích luôn anh tư công oi về dư bê toàn bà tê Campuchia thật nâng nông hà nì phây đê nà bất thế cam chiêm mến sọc là hô tê về miền tây bắc bắc mà đo chẳng tiêm khuôn tư ngày côn khmuôi khom riêng chẳng hiệp bát xong chỉ miết lê xong ọ côn mong của ma này che tổ thơ ca mùi tiệt mong đập hiệp bát phơ lai sâu chiêng mà mao xong ọ côn xong cô bẩm cô xong mà phay tổ chia bị sai chấm po sầm nạ rết ca lúc nãy kết mơ tới khi ông này dễ sầm hiệp anh quất lúc nãy tê lúc nè chọn chặt bọt mà nơi sọc kê đôi khi nhóm ấy ọt sợ bài đây nhờ vẻ tờ mơ mục khi nhóm xài sập chân nằm dòm rách ấy ta lôi cắt sọ hồn bàn phong nhờ vẻ tờ công tha xảy khám mê thơ ca là hốt tăng bì bông xì lo nơi rô là hốt đó bông xì lo ngọp à lời bông xì lo ọt đá tiết thơ ca chán bê mơ dù phơ chán bê kết chán bê tớ à thí nâng khám ọt đá tiết nhờ vẻ tờ hay ở lục nó patrol miền lục muối nó à kia à lùm bơm cho nó lại từ sụt à na đây này na đây rót khơi sầm đặt khăn lăng nhanh cho mình mà với anh thoại cũng đặt bàn cả nghề thừa đây rồi chlạt chòm rai chlạt chẳng xong ở con xong chìm riệp liền.